Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Agus Salim. Hari ini kedatangan dinamo kipas yang mati total. Semoga pemirsa diberikan kesehatan dan ditambahkan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini kabel 3 ya, speednya ya, yang hitam langsung ke setrum. Kabel 3 itu merah, biru, dan putih adalah kabel speed, kabel kecepatan. Kita akan mengukur dengan multitester. Di bagian speednya sepertinya ada yang bermasalah. Kita akan sambungkan dengan speed yang bagus, yang masih bagus ya. Ini kabel colokan sengaja untuk pengetesan dinamo kipas. Jangan lupa tekan tombol subscribe-nya ya, agar tidak ketinggalan channel yang terbaru. Di channel Agus Salim tinggal buka linknya, banyak tentang servis. Workshopnya ada di Barengkok, Yang Bogor. Sekarang kita akan mengetes cara pengetesan mesin ini mutar atau enggak. Jangan lupa itu ditahan ya, pakai tang kombinasi agar tidak kelabakan dinamonya. Pastikan kabel dalam keadaan bagus dan tidak tersenggol dengan yang lain. Kabel speednya ada 3 ya, jangan lupa ada 3, warna biru, merah, dan putih. Lihat ya, sudah mulai mutar tanpa ada keluar biaya sat peser pun. Aman dan terkendali. Oke, sampai jumpa lagi di channel Agus Salim yang berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.